Tini 6 June o salano bubagara hastini jotto tebrajak bukhuk chongno ringai bari buma bodol hinai abakhe TWF hinai songsamani sal o salno kitingai taklai bisi bai bisi nei engkha taklai bisiwo philno yasaima sal TWF ni kereng kamiam sai ganangai obake kotor panda khlaijak tongo district wise haikeno 48 koromsora bai khobjak TWF ni bukhuk chong kamiam sai ganangai tini o TWF asaimani salo kamiam sai ganangai noknu khungo thangai tiprasalo korongno teibagai khanika paithak phasingo borok tipramo thani tangnogo phaiei tipramo thani banati salaikya tei kegra laikha paidising paithak phasingo bukhuk chongni khoktiba kisa kok khana layana bai tini norongni buma bodol haike bati WF bisini kai thanga tini bai tini federation khlajagai thangai tong norok tini aba haike lukurong chuba mo haike ba distribute khlajar thangai tong hambai sini social media ro tini oro sini TWF ni foundation de parliament de phaiman bagai ke puilana ang jo to ti chura khane sini buri bodol na hambai jano na muso taiti bai ya pharo sini bisini kamani TWF buma bodol asamani sa foundation de ke jeng amno ro tini jeng ote koromsa tole district singa jeng oro blog ভিত্তিক কাইসা প্রোগ্রাম সংসালাইকা ইনকা সংসার বিষয় জংoro thaing kha tini hukutuisa ko bagani party office ইনকা oro jeng tini kaisa social activities khaina hanle jeng pulan de flag ti salaika tin TWF ni gabon yagulo jeng kaisa chikon sa ke ralainai chini bunga bodolong tuilai ইনকা aboni yagulo jeng social activities ni samkhainai puilawon jeng tini o jaga charta health center dongo charta health center thangai jeng puila kisa masa tamani ro bagainai ইনকা aboni yagulo jeng tabu jerai khalsin nangkhumani jora tabu chini tuini crisis nungjagai dong aro pararo jengjalo tuini jekham jengjalo dong kambagai jeng songkha je chini jakupsa jeng kami thangai tuirong bisa bagai hne nalaijak Haito bobot hayo thangai tuibaknai jeng puila o jaga charta health center chini hukuduisa health center thangai aboni yagulo mono health center thanai aboni yagulo 82 mailo gaboni yagulo kaithago Nepal jila thanai ke jeng o jaga prai 3 থেকে 4 bisio kaba khanle che sakai tuibaknai bagai puila o jeng 82 mail monda kamini tongo a jaga kaisa bangnai am pore jenya hukuduisa modon para ke hantosha para gapore SK para kaisa tong aba ite kaisa no sungmung tabuk tini mahai TWF ni federation dino kaisa sungmung tabuk to social media belanya viral ngi tongo je khoroksa MDC belanyo manganang borong ganang buri rok haike TWF ni buma bodol haike ba tabuni MDC rok je sanglas pajar porjonto oto karan porjonto rang kri hini koksil dai tomona abono tele tam phirung murunai amo kaisa samha kaisa jok sai moni kothe kok buri rok chosma thomani tino sibini kok sanen jora tong tong haga tamna bini dok khani bagai samu khanan moton bini yago kono samu kore bagi bo ojotha nogo achogoi tong isai samu kore bo heke kok sai to mane boni je nije khamas khaina mo to ta bini abono dei ise ta boro rok active oi bono to na ja takhanai bota bo se famous na hiwan chugani mo jeng ang khairong na ignore khairoi jeng tini samu jeng focus khai thangnai sabu tam khai jeng amno naina thangya jeng samu ne bising tik klai tongnai jeng buri rok kam khai to